Mikrofon Salomea. Dlaczego wpatrujemy się w gwiazdy na niebie i dlaczego śpiewamy kolędy? Dlatego, moje kochani, żeby sobie przebaczać, żeby podawać rękę i uczyć się miłości od Pana Jezusa. Czas na sen, prawda? Pan Mamusiu, proszę, zaśpiewaj kołysankę świąteczną. Boję się, że nie zasnę. Dobrze, ale umawiamy się tak. Będzie kołysanka i od razu do łóżka, dobrze? Haniu, czemu tak długo? Myślisz, łatwo, w powietrzu, na jednym miejscu tyle czasu wisieć? Ty co, Anio? Tak, tak, jestem aniołem. Ciekawie, jak się domyślałaś. Chyba przez to, że mam skrzydła. No na pewno, przecież sąsiad Staś przez okno nie wejdzie na 9. piętro. A, no tak, słucham. Mam tu sprawę w niebie obok twojego domu, ale przyleciałam za szybko. Posiedzę z tobą chwilkę, co? No to dobrze. A jak się nazywasz? Gabriel. Dla ciebie, Gabus. A dlaczego tak się nazywa? Wiesz, to nie tak prosta sprawa. Mój pra i jeszcze jeszcze razy pradziadek 2000 lat temu był tym samym aniołem Gabrielem, który obwieścił prorokowi zmiłowanie nad narodem wybranym oraz określił datę narodzin Zbawiciela. I oto mnie też tak nazwano. O, śmieszny jesteś. Opowiedz mi, Gabusi, jak Bóg się urodził i czemu w stajni, a nie w pałacu? Mam chwilkę. Opowiedzcie. Ale słuchaj, pytania będą w końcu. Historia zaczęła się jeszcze w niebie, gdy Pan Bóg ze swego niebieskiego balkonu patrzył na wszystkie złe rzeczy, które ludzie robili na ziemi. Był czuł się tak daleki od swych dzieci, i wtedy pomyślał, że już czas. Czas na co, Gabusiu? Czas na wkroczenie i zmianę na ziemi. I co, Bóg chciał zbierać wojsko aniołów?
dnie chcę wysłać tylko jedną osobę. Świetnie! Chyba ludzie tego się nie spodziewali. Postanowił, że wyśle niemowlę, które się zakupuje Maria i Józef. To niezwykłe niemowlę. Będzie ono księciem Niemiec, jego synem. I urodzone ono będzie w stajence otoczone zwierzętami. Ale jak on będzie księciem, jeżeli nie będzie miał korony i pałacu? Jego misją będzie zbliżenie ludzi do Ojca naszego. Nawet jeżeli zrobimy czegoś złego. A podpowiedzi o narodzeniu Boga niemowlęcia. Ludzie znajdą gwiazdę. Tak, gwiazdy poprowadzą ludzie do Boga. A aniołowie, liczby których był mój dziadek, będą zrywali pasterzom. Kiedy to się stało. Bożego Narodzenia, radość Świętego Stworzenia, aniołowie się radują, Jezusowi wyśpiewują, wyśpiewują. Aniołowie się radują, Jezusowi wyśpiewują, wyśpiewują. Anieli oznajmują, do Betlejem pokazują, gdzie narodzi się Zbawiciel, czego świata odkupiciel, odkupiciel. Gdzie narodzi się Zbawiciel, czego świata odkupiciel, odkupiciel. Betlejem narodził się Jezus, przyniósł nam nadzieję. Słysząc aniołów piękne śpiewanie, złożyła go Maria w żłobie na sianie. A Pan Jezus był maleńki, taki dzieciąteczko. Nie miał domu, ni kołyski i leżał w łóżeczku. Po co ci, Jezuniu, nas na szopa sianę? Czy nie stać się było na piękne mieszkanie?
Jezu, na tej ziemi, urodzony w żłobie. Witają Cię aniołowie, kłaniają się go. Nie zmartwy Ci maleńki, twoje rączki ludzkie. Jak pozwolisz, to ja trochę ogrzeję serduszki. Zaśpiewam mu na chwawę, stańmy przed nim w koło. Ja mu nóżki ucałuję od wszystkich aniołów. A wciora z wieciora, a wciora z wieciora, z niebieskiego dwora, z niebieskiego dwora. A wciora z wieciora, z niebieskiego dwora, z niebieskiego dwora. Przyszła nam nowina. Patrzcie, to anioły z niebieskiej krainy. Czy słyszycie? O dzieciątku przynoszą nowinę. Syn Boży się narodził, aby ludzi zbawić. Idźcie prędko się pokłonić, cieszyć go w zabawie. Tak się cieszy, dzieciąteczko, że zostanie z nami. Więc przyniosę Ci prezencie koszyk z jabłkami. Zaśpiewamy teraz Tobie wesołe piosenki, abyś do nas się uśmiechał, Jezu malusieńki. Maryję, Matkę Jego, kochaj.
bardzo wystrojeni, w koronach na głowie. Hej, pasterze, zróbmy miejsce dla zdalekich gości. Boże dzisiaj wszystkich przyjmie, każdego ugości. Daleko, słyszałem o tobie. Witam ciebie, królu dziecię, urodzony w żłobie. Gwiazda twoja mi do ciebie prosto prowadziła. Złoto darze ci przyniosę, dziecino miła. Ja ci przyniosę kadzidełko wonne i pachnące, by cię uczcić, dzieci Boże, na sianku leżące. A ode mnie wonna mira, dla ciebie zebrana, bo z wielkiego nieba przyszedł, aby cierpieć za nas. Już nie chcemy nosić koron złocistych na głowie, gdyśmy stajnie hołd złożyli, dzieciątku królowie. Więc przed tobą je składamy, na twą większą chwałę, bo ty jesteś królem świata, jedyny, Jezu mały. Spójrz, Józefie, jak śpi słodko, dzieciąteczko moje słonko. Serce piersi się raduje, kiedy dziecię spokój czuje. Thank you.
Święty stąpił na Ciebie i moc Najwyższego osłonił Cię. Boś pozdrowiona pełna łaski, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Znalazłaś łaskę u Boga. Świat zaczyna. Boże Narodzenie przychodzi cichutko. Posłuchaj, jak stuka kulęda w serduszku. Spijcie spokojnie, ja czuwam nad wami. Boże, Ojcze na niebiosach, miej nas w swej opiece. Obdarz zdrowiem świętą matkę z maleńkim dziecięcem. Śpiące w Twych rękach na imię ma. Ja wiem.
Tak kończą się jasełka, niosąc ludziom radość wielką. Czas się żegnać, czas rozchodzić, za szczęście Bóg się rodzi. Życzenie. Przy tej pięknej sposobności i my życzymy wam radości, aby wszystkim się darzyło, z roku na rok lepiej było. By wam wszystko pasowało, by kłopotów było mało, byście zawsze byli zdrowi, by się wiodło wszystko dobrze. Wszystkim nam powód dać, by zwrócić chciał do domu, na małą chwilę dzieckiem się stać. Do mamy chce się taty, będzie się tu już światy dwa. Dziś drogą nawet krętą i wróci do nas ciepło.
cokolwiek śmieszny, gwiazda jakby wiedzieć, że ma.